Wuov nor haaix baeqc fingx gauh nzueic jiex heuc nyei maah. Ninh mbuox hnangv nor, ninh gapv deix hnyouv daaih hoqc ninh hnangv nor. Laaix ninh liuc leiz fin-mienh. Liuc leiz naaic fin-mienh, mbuo gorngv taux fin-jaa wuov nyungc, fin-jaa naaic zuqc maaih dauh div nyungc. Haih gorngv taux mbu'ndongx aeqv, ndongc haaix gorngv jaax naaic henv zuqc maaih dauh div nyungc. Naaic se fin-mienh naaic zuqc maaih dauh div. Laengz dauh mienv aeqv, ninh se benx guai wuov dauh. Laengz Tin-Hungh bun leiz ninh liuc leiz ninh deix fin-mienh. Laengz ninh gorngv mv deix fin-mienh mbuox naaic camv, ndongc naaic nor camv, yie gorngv haaix dauh yietc duqv nyei, oix zuqc muangx mingh waac yiem nzengc yie ga'ndiev naaic nor, yie gorngv haaix dauh duqv haaix dauh aqv. Hnangv naaic nor yie aengx zuqc mingh liuc leiz Tin-Hungh zoux nyungc. Yie aengx zuqc mingh giấy quyền Tin-Hungh zoux nyungc, wuov deix waac heuc giấy quyền, mbuo mienh waac duqv gorngv nyei. Aeqv, ninh gorngv, mv naaic yie haih zoux haaix dauh yie gunv duqv nzengc aqv, mv deix fin-mienh yie gunv duqv naaiv, yie mingh zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic aqv, mv gorngv haic diex. Yie aengx zuqc mingh, yie aengx zuqc zoux gorngv-faix Tin-Hungh zoux nyungc. Ninh hnangv nor hnamv. Liuz nzunc naaiv, wuov Tin-Hungh gorngv meih hnangv naaic nor hnamv nor, meih mv duqv yiemc naaiv, meih oix zuqc njiec, njiec baamh gen. Laengz ninh haiz gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, ninh zuqc njiec ndau-lungh, njiec baamh gen, ninh ziouc hmien mv njang maah. Ninh heuc cuotv mienv daaih. Hmien yietv mv njang nyei mienv, ziangh hoc ninh ziouc heuc benx mienv. Se gorngv hnangv mbuo yiem dorngc sic nyungc aac, hnamv daaih ih nzunc dorngc sic maiv lorqc nor, hmien mv njang zoux nyei mienv nor, ninh heuc zoux benx mienv zuqc cuotv joux waac aqv. Zien-zien ninh mv zeiz heuc mienv oc. Ninh heuc wuov Lucifer. Hnangv nor laengz zuov taux ninh, Tin-Hungh dingc ninh zuiz, ninh ziouc heuc benx mienv. Daaih ih zanc naaiv norm baamh gen se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh naaiv, mienv se benx guai-guai wuov dauh. Mbuo mienh naaiv yaac mv maaih haaix dauh zoux duqv jiex mienv. Hnangv naaic fih ndaangc mbuo gorngv taux guangc mienv, mbuo mienh naaiv zoux sai hlo naaic, mbuo guangc mienv naaic mbuo zuqc hoqc yiem sai-diex nyei daaih, hoqc tiux wuov deix gong-bouc wuov camv gau zungv mv fungc aqv, ninh zungv jangx mv cuotv aqv. Mangc naaiv sou tiux cingx daaih guangc duqv mienv nyungc wuov. Aengx zuqc wuov janx deix jouh liepc daaih ba'gan jouh daaih mingh guangc mienv naaic. Liuz mbuo hnangv nor zoux mbuo naaic se gorngv zoux duqv jiex mienv yaac mv zeiz mv jiex. Mienv naaic ninh za'gengh guai nyei. Kungx Tin-Hungh zoux duqv jiex ninh. Naaiv norm hoqc se yie zinh ndaangc yie zungv zaangc mienv nyei, zungv hoqc jiex naaic mienv nyei jauv, zungv hoqc diqv dien yaac. Mbuo yie hiuv duqv gorngv taux naaiv norm hoqc yie hoqc jiex naaiv Ging-Sou nor, yie hiuv duqv gorngv wuov mienv se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mv maaih haaix dauh goux duqv ninh. Ninh se benx wuov, benx maaih doz, mbuo gorngv mienv maaih doz nyungc maah. Mienv naaic ninh zungv maaih deix doz nyei nyungc. Laengz se gorngv maaih yietv taux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yietc hingh jiex nzengc. Gorngv mbuo mienh naaic daaih zuqc zoux mienv nyei nouh. Gorngv zoux mienv nouh mv jiex gorngv maaih hnangv gorngv zuqc zuiz deix, naaiv youz hnangv naaic yie oc, mbuo gorngv, yie gorngv sipv mienv, mbuo gorngv ih hnoi zuqc dingc oc. Mv mborqv gu'nguaaz oc, mv hemx gu'nguaaz oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Gorngv mingh zorqv nyungc naaiv zuqc longc jai gorngx, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mingh maaiz zeiv oix zuqc maaiz dorh hoqc zeiv, cing-nzengc nyei zeiv, daaih cingx daaih sipv duqv mv zorc mienv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo kungx gamh nziex jienv zoux hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv, Uv, yie hnangv nor zoux ninh daaih mienv suei yie loh, mv zuqc mbaeqv mba'laangc yie zoux ninh mienv gamh nziex yie loh, mv zeiz. Mbuo kungx gamh nziex ninh hnangv oc. Mv hiuv mbuo buoqc zaangc mienv nyei jauv mbuo daaih gamh nziex ninh hnangv. Kungx gamh nziex zoux dorngc mienv. Zeiz nyei oc. Hnangv jaax youz meih haiz zeiz maiv? Mbuo zaangc mienv daaih kungx gamh nziex zoux dorngc mienv hnangv. Haaix dauh sipv dorngc dorngc mienv hiuv ninh gorngv, Uv, gorngv waac gorngv faix deix oc. Da'hnangv zaangh mv duqv nongc zoux, nongc zeih douz nongc buoz sung buoz hnangv, mv duqv nongc zoux ndiv oc. Mbuo daaih ei jienv naaic zoux oc. Mbuo mv baac gorngv yie mv nyiec kaux kaux nzunc gauh yie nongc zoux ndiv, zaangh duqv duqv. Gorngv yie oix hemx dauh cin-mbiec yie naaic, yie zoux ciouv deix mienv ga'nziex yie naaic, mbuo mv maaih doic zoux naaic. Se gorngv mv norm hung nyei mienh baaih naaic, m'sieqv mienh maiv doic nyuoqv, jangx mienh nzaaux nzengc buoz nyuoqv duqv naaic, eix leiz bun cing mbuo naaic maiv doic mienv. Daaih ga'nziex ninh mbuo cingx zuqc diuv suonc nyei. Ih zanc naaiv yie gorngv mbuox gorngv hnangv, se heuc jaax-youz fatv naaiv gorx se haaix zanc mbuo yaac heuc duqv nyei nyungc wuov, za'gengh taux naaiv jauv mbuo ziouc heuc wuov gorx, cien-ceqv fatv gorx heuc. Zaangc mienv nor se daaih aqc nyei. Mbuo yaac biou jienv mienv daaih yiem dongh wuov jiex koiv, biou jiex koiv wuov, baav youz duqv hiuv nyei oc. Nyei gorngv taux biou jiex koiv, deix jauv wuov baav youz duqv hoqc jiex nyei. Koiv daaih wuov mbuo maaih Naaiv zaangc mienv daaih biou jiex koiv, baeqc zaangc jienv daaih hnangv. Duqv mbuo ziepc hngongx nzangv, mbuo yiem jienv jiex koiv yiem dongh mv maaih ziepc koiv nyei ziangh hoc nor se gorngv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Laengz ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih cong-mengh longx nyei, zoux duqv nyanc hopv nyei. Ninh mbuo ziouc gorngv naaiv ninh ganh zoux duqv hnangv, mv zeiz mv maaih Tin-Hungh lorqc mv laaic. Laengz Tin-Hungh gorngv se hnangv naaic nor, se gorngv ndongc haaix buo hnyangx-bienh wuov nyungc, mbuo za'eix zoux duqv fai nyungc aqv. Laengz za'gengh duqv ndongc haaix naaic buo hnyangx-bienh, wuov nzunc nor ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Mbuo gorngv ziux muoc cuotv kiev gaeqv muoc cuotv in wuov, mbuo za'jaax leiz gorngv mbuo, Aengx ninh mbuo zuqc biaux jiex koiv, biaux jiex koiv daaih aqv, gorngv aengx bun wuom mbui, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux aengx daaih nqaang heuc Tin-Hungh fai yaac, ninh mbuo yaac mv daaih nqaang heuc Tin-Hungh. Zuov taux buom mbui yaac mv daaih nqaang heuc Tin-Hungh, bun domh nziaaux taux ninh mbuo yaac mv daaih nqaang heuc Tin-Hungh, ninh zaqc heuc mienv aqv. Ninh gorngv, Ov, gu'nguaaic lungh la'guaih nor maaih haaix nyungc dorh duqv yie mbuo nor, yie mbuo laengz zaangc ov. Nor zuqc yiem naaic nzangv da'liuz zuqc la'guaih heuc, heuc se heuc naaic wuov, ninh mbuo gorngv cuotv taux ging baengh maaz, wuov zanc mv gaengh maaih, mv gaengh zeiz heuc ging baengh maaz lorqc. Ninh mbuo la'guaih heuc aqv. Deix mienh gorngv, Ov, ninh mbuo heuc yie zuqc mingh dorh daaih. Ninh gorngv, Ninh laengz zaangc, laengz fiou laengz suonc ni. Yie zuqc mingh dorh meih jiex koiv daaih wuov nzunc aqv, yie mbuo zaangc yie gaengh henv lorqc. Ziouc dorh ninh mbuo jiex koiv daaih. Wuov nzunc hnangv ninh mbuo gamh nziex daaih gorngv, Naaiv ging maaih lingh singx haic ov, heuc gengh dorh duqv yie mbuo jiex koiv, mv zuqc ndortv nyungc wuonh. Dongh wuov koiv mbui nor hoc naaic, ninh mbuo laaic gorngv naaic maaih kuotv aqv, dangh se ndortv aqv. Maiv zuqc gamh nziex, zong zuqc naaic heuc mienv aqv. La'guaih heuc hnangv nor hoc mv zeiz gengh hiuv heuc mienv oc. Heuc naaic, hnangv tengx duqv laengz zaangc nyungc wuov. Heuc duqv jiex koiv daaih, buatc maaih lingh maaih singx hnangv naaic nor, ninh mbuo gorngv, Nyungc gaengh hitv maiv, yie mbuo dorh duqv yie jiex koiv daaih, oix zuqc haaix nor zoux duqv, haaix nor zoux duqv sung. Se gorngv meih maaih lingh maaih singx, yie mbuo zaeng zorqv sormv zaeng jienv baengh gorn nor, meih horpc duqv hieh dungz daaih nor, yie mbuo cingx duqv sipv hnangv. Cingx daaih duqv ziec meih sung aqv. Dorh longh meih zaeng jienv baengh gorn. Mienv a'hneiv horngh dungz mingh buix bieqc mingh sormv mingh. Hnangv nor, buatc aengx maaih lingh maaih singx nyei nyungc cuotv daaih bun ninh mbuo, ei faaux a'hneiv. Ziangh naaic ziec mv sung aqv. Ziec liuz yaac aengx mv sung, ziec liuz aengx mv sung zuqc zaangc aqv. Liuz nor kuh yunh janx se fiev zaeng, fiev wuov mienh zaangc wuov, mbuo heuc mbaeqc zaeng nyei zeiz waac, mbaeqc zaeng. Kuh yunh janx se yietc zungv zoux nyungc gong nyanc, mbaeqc zaeng maaic longc zinh aqv. Lorz gorngv deix mienh gorngv zaangc mienv, yie zuqc dorh wuov kuaaiv mienv zaangc daaih mingh nduov. Yie ganh longc waac taux wuov gorngv, Ov, mbuo gorngv mv baac jiex mienv dongh naaiv aqv. Ov, naaic se nor, mienv yie heuc aqv lingh se hnangv nor. Zorqv deix kuh yunh janx nyei zaangc daaih maaiz daaih zaangc jienv. Se gorngv dongh naaic aqv, zuqc fiev jienv mbuox nqa'haav nqaang, ih zanc mbuo buatc wuov domh dorngh zaangc naaic nqa'haav nqaang nyei fiev deix nzaangc wuov, dorh yunh janx. Nyei mv haih mangc naaiv, mv siev mienv mienh naaiv, mv haih buatc. Gorngv fei mbuo nqa'haav ceng ganh nor, yie zungv gorngv taux oix hoqc buix nyungc naaiv maah. Zungv oix hoqc buix nyungc naaiv. Haih hoqc duqv buix haic, liuz guangc haih hoqc duqv buix aqv, mienh lorz naaiv. Yiem norm ziangh hoc haaix dauh zungv hiuv nyei, haaix dauh zungv oix hoqc buix oc. Guai deix nor, guai deix nor, guai deix baav nor hnamv hoqc buix aqv. Yie daaih se hnamv mengh dauh zuqv, yie funx daaih nor mengh dauh zuqv da'yietv, da'nyeic, da'nyeic hoqc hnangv. Da'yietv hoqc se mbuo ganh haiz mbuo nyei biauv zong naaic mbuo ganh goux mv duqv, mbuo oix zuqc haiz kuonx naanh nyei, kuonx naanh nyei liuz mbuo zuqc oix zuqc hoqc aqv. Jiez gorn haaix dauh mbuox zaangc aqv, ninh gorngv yie mv hiuv. Meih naaic yie mv hiuv. Yie gorngv nyungc mienv yie haiz cuotv daaih maaih mienv, ninh gorngv yie mv hiuv. Yie gorngv heuc zaangc ndau lungh zuqc nyei, naaic haaix dauh bun nyei ndau lungh nyei aqv. Zoux hnangv nyungc yie naaic ndau lungh, yie zaangc naaic zuqc. Orv, zuov taux sienx Tin-Hungh daaih cingx daaih gorngv Tin-Hungh zoi ninh njiec ndau lungh yiem jienv, ninh cingx daaih yiem naaic ninh heuc ninh zuqc liemh maaih ninh gorngv heuc bienx tin jiem laauh. Ninh gorngv ninh bienx tin jiem laauh naaic mienv sing daaih. Aengx mbuo zuqc zaangc naaic, hiuv duqv zaangc naaic zuqc ninh aqv. Nor laengz mv hiuv naaiv se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc mingh nyei naaic. Cingx daaih cuotv naaic hnangv, mv zeiz ninh nyei dorngx, zeiz naaic nyei naaic. Ninh aengx mv hiuv naaiv ninh youh lungh ndiev. Mienv naaic njiec baamh gen daaih youh lungh ndiev. Maaih deix mingh yiem ndiangx, deix yiem mbaeqv-kuotv. Hnamv daaih youh lungh ndiev, meih gorngv taux youh lungh ndiev deix naaic, ninh paaiv baeng mingh hnangv lorqc, hnamv daaih ninh mv mingh lorqc aqv. Ninh se ninh baeng wuov, caux dongh wuov ninh camv nyei maaih deix ninh mingh yiem ndiangx, mbuo haiz jiex orqc, maaih deix yiem ndiangx, deix yiem la'bieiv, maaih deix mingh yiem wuov gimh. Naaic mienv naaic ninh dorngc, ninh zungv mv zeiz za'gengh maaih weic longc, dongh yiem se yiem. Hnangv nor laengz bun cing se gorngv taux mbuo zaangc mienv naaiv lorz gorn-baengc nyei aqc nyei, zungv lorz mv duqv gorn-baengc longc ndongc haaix. Zien gorn nyei haic nor mv maaih. Naaiv mv hnangv mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaiv se za'gengh gorngv zeix lungh zeix ndau nyei hungh, maanc hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei ziouv nor se dongh wuov dauh nyungc wuov. Ninh yaac haaix nyungc ninh zoux bieiv nyei aqv. Laengz mbuo yie sienx ninh se ninh korv-lienh nyei jauv nor ninh yaac mv zeiz gorngv ninh korv-lienh taux wuov mbuo guai nyei mienh fai mbuo butv zoih nyei mienh fai meih hoqc longx nyei, ziangh taux maaih fangx faam maaih fangx zeiv longx nyei mienh, mienh taaih nyei mienh ninh cingx korv-lienh, mv zeiz nor. Tin-Hungh nyei korv-lienh ninh korv-lienh taux wuov ga'naanh maiv dorngx bangc maiv dorngx kaux, mouz laanh, mv gunv haaix dauh, mv maaih mbuo haiz kouv naanc nyei mienh aah, Tin-Hungh yietc korv-lienh nzengc. Mv gunv mbuo nzueic fangx fai ciouv fangx, Tin-Hungh yietc korv-lienh nzengc. Tin-Hungh nyei nyei aengx nyei hnangv nor. Ninh yaac mv zeiz gorngv douh mbuo sipv bun nyaanh ninh ziouc gauh njoux mbuo. Yaac mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc mingh bietv ninh ziouc njoux mbuo. Mbuo mv maaih haaix nyungc mingh zoux bietv Tin-Hungh njoux mbuo. Ninh yaac mv heuc mbuo bietv ninh njoux mbuo. Ninh nyei njoux en mbuo liemh baeqc baeqc njoux hnangv, ninh mv zuqc gorngv bun taux haaix nyungc heuc mbuo zuqc cuotv nyaanh cuotv sin. Hnangv nor se gorngv maaih deix gorngv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun nyaanh fai, fai oix zuqc bun ziex nyungc ga'naaiv ninh mbuo. Maaih deix gorngv, o, yie buatc ninh mbuo mingh ganh ndaauh zuqc bun zinh camv oc. Maaih deix ninh zungv maiv gaengh mingh sienx, ninh zungv hnangv nor gorngv, naaic goiv gorngv nyei. Sing heqv jienv mbuo.